Anke asai lo, asai lo, lasi nangtum ladak. Chaklo henlo, nake, chirung the kata. Seta itum thai apipin lo, thai anong pen bichi atum aphan ta bichi mo ya lo. Ajak kenangsot, angtang ya bang atum atum aphan ta itum ta chelang nurem, koson, koson dokok abang ke topic pusi. Kechengsi politician angbong pen si, mane nangtum ber pote, la ningje civil comment nangtum, ai mangsi rokpi, SMLA. Alang nai konti, milo, alang unang mana jakong pen. Unang bang ke be, la, kato kove, badak, bolo, badak. Na, nelitum the, kithik, mane, ini kan dulu, sampai bolo, ini lo. Lapen nelitum ni dolang, ka konstitution theta, nelitum ni chewai lo, chodo si, isu. Ladak chetong, ahut bang kali. Hake cheng pen, penang ahut pen bang ke. Ane kapachu an invest si pachu, jalo sule. Lasi, aphi abang la pilok selo pusi, kipat lasi, aphi abang ke, 2019 amo abang ke, ladak itum la CM, ke hai aphan, laso la itum kisung alam, apa ladak, akenangsot ahormu aphan chunri nangpo, udam si, aphi abang ke longle, apa aphan, memorandum pilok, aphi lo, itum lo, ta chingvai lo, lam hata, secretary, chingkilo, secretary ta, amatsi aphi abang longle, itum ke hai, 10 bigha ke, sela na piwa 100 bigha, kelon pen. Lapen laso ahem abang ke itum nai pulo, dak chingki chingvai atum. Aphrang ke, ladak hekte atum nangkokong di, latum dak chingkilo. Lasi, aphi abang ke non ke, aphi ke jang atum minta ho, maksudnya, aphi jang atum dia do, dak, dak minta sisen, dari sen. Ika Guwahati ke bang, dak ne, dak ne, kilo chang ke, dak, bangji, song do, dak bangji, to jung sen di, laso abang, mane abatai batai, amatsi, si amat, si, chunri lo na, ni, ikan sikat laso ahem, patang de. Pechenglo, non abang ke ladak, chiri pharo selong ne dolo, ikan ne kedam ne kiri dopiklang, lapen la sorkar pen, itum hana pini sorkar abang itum chiri pharo te mina CM lo, lake, itum jongsi ahokpet, kenangsot di puta langsung nang. Muthe isi abang, ningkan iko nang bengket pima, ini itum abang, hak do, ini itum abang ke, halaso ahut itum ladak. Aphan nangpinkalo, munhai ladak kachikimo adim along abang. Kopi pisi ilitum kenangsot ma, la nangli hadak committee. Hetang isi arni kaheno, arni athomsi, laso ke bingchong den lo. Lapen ke laso kepho ajo abang ke neli methang mata, halaso ke Karbi Anglong Autonomous Council a chairman dak George Bedi, neli lapen bang rapet. Hola, la kedam nangjui. Laso pirthe pen kedam nangjui abang pikerai si along kephovek adim ta neli nangdun lapen ke alangtum aphan kithi akum tame nelitum laso ahut pangrumdun lang. Lapen non Dhondera kahai atum ta do laso ahut. Lapen ke emikri bupru pensi lahai kithi arkum nangke-odun. Avi do ye, monit avi. Lasi neli aphrangsi lahei daini atum aphan neli ning aklong pen pimremlo. Lahai hei daini lason monit aphan kachenek ason, ilitum a-Karbi aphan, songjapo, songjapi atum aphan kachenek ason, alangtum ta lasonsi phovek nangji pusi neli Hemphu Mukrang Priya Singja aphan chorlong. Pini ilitum matha meme. Dak ho kecheng pen, tomte pin nang aningkanvang Doctor Mansing Rongpi akehai tame nangdun, Soi Rongpi akehai, atum akehai ta chetong pen. Pini abang ke neli adui ahoi alam kekai ta chobong pen. Pa monit atum isi, monit angbong isi misunderstanding dokok asonsi. Theklong lasi Assam a Chief Minister pen chetongji pu KSA pen chenglok, penang organizations atum, song kedo-an, song nerkep sirkep atum neli delegation ponlo, pini si bachikri si appointment pi. Ma neli tuve Chief Minister aphan pulo, neli neke penang chetongdunvek nangji, lasi pini kalilo penapdik le thik lo pusi penapdik si, penap si thik lo bachikri si lapen ke alangtum song kedo-an aphan ke oda si Guwahati si pidokok. Athe ladak abang ke adai kavepin pen kephonang atum aphan, ilitum song dhorom puji kevepin, party chejong kepin lapen party alam nang ningje ta ningje nangne, song alam ningje nangne. Kephovek atum aphan, adai kavepin pen kephovek atum aphan kosonsi alangtum non chongme phangme dolo. Alangtum sining angsong si dolo alangtum aphan. Kaike tame akharjong rengdok rongni, rengdok rengni kedo longji aphan itum Arnam aphan anuttin ta ame itum chordom pilo. Lapen apar ta itum hokpet akangsai justice longvek nangji pu lason te ke neli ke dak CM mandate pen tokjir pensi President of India, Prime Minister, Governor, Assam Minister abang neli Karbi Anglong Autonomous Council pen pajirlo je CBI inquiry nangji lapen hokpet akangsai longvek nangji. Time and again, aphong aphong lo neli reminder ta kipi. Ye laso puthai tu ahokpet akangsai long nangji. Lapen alangtum aphan ingsaivek nangji pusi neli ke Karbi Anglong Autonomous Council pen tokjir pensi pilo. Mohet Soi Rongpi akehai. Lasi dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke CBI, CID, lahai abang ilitum arideng avesi neli central government, state government aphansi ketokjir pen kipilo. Sita ilitum neli kedo ahut ke un-an ke monsam kapavedet pen kachingki kachethan. Ta monsam kedo pen kapedoverji aphan, kachingki kachethan pensi kapachunji aphansi neli kaita kabor-i suluk sudak pavepinji aphansi pini okchun pran asong tame song throk atum, Karbi Anglong, Karbi Riso Ejang atum, songjapo songjapi atum aphanta, alangtum ta central government, state government pen song throk atum aphan ingsamjin alamdon pachetok. DNLA, Dimasa atum, Helikor asong atum aphanta chingki chethan pensi Central Government, State Government pen ingsamjin alamdon do pen pini Karbi Anglong ke ilitum monsam dolo. Mohet Rahul Teron akhai la pulo je ilitum suluk sudak. Te mon abang ke bebak beda tadi. Lasi pini dak Charchim Prisek along aningkanvang ilitum bang phlikre isi kalitang atum aphan chikimo pen. Lasonsi mo pirthe ruretik sining chiklo arni dotik ke ilitum chikimo ver nangji. Lapen alangtum aphan jong kaike tame, hu sining ensong kedo tame ilitum rengdok rengni kedo-i aphan party dhorom song chejongje pin pensi ilitum eklai vetsi lapen elong vet achatai si ilitum chikimo rapet nangji. Lapen ke alangtum aphan ke itum huni kanti pen lagi thi. Ba apran kedam nang pu nangne. Ilitum ke hok nai ke alangtum ke songjapo. Karbi atum asongjapo, songjapi pusi ilitum hok pon nangji. Khei asongjalo. Lasi pini MP akhai tame ilitum council a-team tame. Pini ilitum dak ke bang ke, je songjapo songjapi atum aphan kachikimoji aphansi ilitum, je alangtum akharjok rengdok rengni kedolongji aphansi ilitum tame dak Hemphu Mukrang Pi Rasinja aphan ilitum choningri pilo. Lapen ke dak Charchim Prisek laso committee amei atum pen neliphan pinpur along nangkepi an ke neli pichunpi lo. Sita hala Goreng Avarsai. Goreng Avarsai ke anuttin si ne ta nangji ne anuttin ta nangji nangpijam amat neli thekthedet. Lasi mo president aphan ta pulo, meiphu aphan ta, lapen dak local MAC aphan ta pulo, Biren aphan ta pulo, nangtum chingvai sar le nangpino along te pi thekthekpo. Jongjam ke. Lasi dak neli chechak banghini aphan dak kaike kapangthir verji aphan, kelang aphan dak neli council pen third grade, fourth grade nangpipo pulo. Lasi halaso abang ke nangtum neliphan chingvai sar non nelitum EC committee along resolution enpo, pida piponpo. Sita nangtum chingvai sar nangpo. Jong. Nangtum a-committee atum pen chingvai sar le neliphan nangpino, neli prapjin pen kipiponji aphan bor-i ponpo. Kevangji arni an tame neli dak laso chikimo amen pen mohen local MAC kethan ason dak Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 dak neli thaponlo. Lapen hala Tipit along hala dak kithivek atum aphan hadak Tipit hadak along ta mohen pinpur along nangpidun hadak Charchim Prisek laso kachik